Hnub no ces tuaj mus xyuas pob kws na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej ho caum caum kuv mus saib kuv cov pob kws seb nws zoo li cas os. Hnov lawv tias kuv cov pob kws no nws twb zoo zoo ntais lawm no na, tab sis kuv tsis tuaj mus saib li os. Ob peb hnub no ces los los nag ces ntshai toj pob ces tsis tuaj kiag na. Lawv los nag dej loj li loj mas kwj ha to lug li no xwb na. Dej loj kawg li os, kwj ha ces dej tshoob ces tawg khawb tej lawm tag ces kwj ha tho ntshuv li no lawm xwb os. Thaum dej loj ces, thaum tsis muaj dej ces kwj ha no twb tsis muaj dej kiag na, tshav tshav ntuj ces twb tsis muaj dej li os. Tab sis zaum no lub caij ntuj nag ces dej los loj loj tshoob tag ces kwj ha to tog li no xwb na. Es nej ho ces caum kuv mus, ces kuv yuav mus qhov no lawm pem na, kuv yuav mus kuv daim teb nyob rau saum cov qaum xyoob saud lawm na. Zaum no ces tuaj txog kuv daim pob kws los, pob kws ces zoo li no xwb na. Tsis muaj teb ces mus thov Hmoob li ua xwb ces no pob kws zoo li no xwb os. Tab sis twb yog Hmoob cov teb no nws tseem zoo zoo na, nws tseem zoo zoo ces nws tseem ua tau pob li no, kuv cov ces twb tsis zoo li os. Es kuv li ces mus txog puag pem cov txiv duaj pem lawm na, txiv duaj loj loj puag pem lawm no ces Hmoob li txiv duaj es Hmoob tsis ua es tuaj thov lawv li teb ua xwb os. Tab sis txiv duaj ntxoov ntxoo ces cov uas nyob ze txiv duaj ces twb ua tsis tau pob li os. Los lawv muab pub rau yus ua xwb ces yus twb zoo siab kawg lawm na. Lub niag neej txom nyem no ces nyob yus lub niag neej pluag no ces nyob tsis muaj liaj muaj teb ces ua li no xwb. Yus yuav txom nyem ua luaj no lawm. Muaj muaj nas li os, nas noj noj pob kws. Tej tsob nyob nram qab ntawd twb muab noj tag ib sab sab lawm. Muaj nas them thiab os. Ne, nej saib he, nas pob kws noj tas os. Ub, noj ib sab sab tiag na. Noj pob kws li na. Ces tsis tuaj saib kiag hlo ces xav tias no pob kws tsis tau daj os, tuaj cov pob kws sim daj tas os lawm. Pob kws fab fab li lawm na. Ces yuav mus yos kom thoob teb tso. Coj nej mus nrog kuv saib kuv cov pob kws kom thoob teb tso na. Ntxoov ntxoov ces ua tsis tau pob li os, ua tej qho xwb, tej koog tej koog li no xwb na. Ua fab fab heev li os lawm. Khwv khwv ua kawg li os, tab sis mas nws fab fab kawg na. Kuv kam tuaj luaj ob lwm diam los thiaj nyuam qhuav zoo li no xwb os. Fab fab kawg li os. No ces twb yuav zoo ntais lawm thiab lauj, twb yuav tau tuaj ntais pob kws lawm thiab os. Ces kuv yuav mus yos lawm puag pem luag pem na. Ib me ntsis kuv mus tsev no kuv mam li thaij rau nej saib dua. Tam no ces ntais lawm ib kawm pob kws lawm na, kuv mus saib pob kws los ces Nas no no ces ntais lab ib kawm los yuav mus tsev lawm na. Ntais tau pob kws lawm ces yuav los mus tsev os. Xyoo no ces tshav ntuj kawg na, ces ua ob phaum cog ces ib co tseem ntsuab li no, tab ib co twb daj li no lawm na. No ces twb tsis laib pob kws li os lawm, pob kws ua yoov ua yais no xwb ces nkim nkim zog ua los tsis tau pob kws li os. Ces kuv twb mus xyuas puag pem luag pem los ces zaum no kuv yuav mus tsev lawm na. Los nag tas mas hav zoov ntsuab xwb xiab xwb os ib tsoom phooj ywg. Cas niam ib sij tag ib lub xyoo, ib sij tas ib lub xyoo es yus tsuas muaj laus zuj zus lawm xwb os lawm. Kuv tso nej saib na, tsob toj leeb no mas txi ncw kawg li os. Tab sis tsis tuaj de noj ces qhuav tas li no lawm os, qhuav tas li no lawm na. Zeeg ntau ntau pawg lug hauv no na. Tsob no ces yog kuv tus ntxawm lawv tsob ne yom. Tab sis peb maj maj ces lawv mus ua zog lawm, lawv tsis nyob tsev os peb os, peb maj maj ces peb tsis tuaj txog pem teb no na. Ces toj leeb siav ces toj leeb qhuav tag lawm os lawm. Ces kuv yuav mus tsev lawm os. Kuv lam thaij thaij li no los qhia ib tsoom me phooj ywg sawv daws xwb nawb. Zaum no ces twb yog lub 8 hli ntuj lawm os. Ib sij txog 31 zaug, ib sij tag ib xyoo lawm. Ces ua pob kws ua nplej zoj tag nrho, ces sau tsuag tsuag tas ces twb rov loo los nyob lawm xwb os. Es twb tsis tau zoo nkaus li ib xyoos mas twb tsis ntev kiag los yus ua twb tsis muaj pes tsawg yam no yom. Ces twb ho tag ib xyoos lawm thiab. Es tsuas muaj zoj xwb ces twb tag ib xyoos lawm thiab tiag yom. No na, ces yuav mus tsev lawm na. Es pob kws ces yuav los mus tsev os. No ces khwv kawg li, sab sab kawg li os lawm, tsis tau so li os. Ua yam tag los yuav tau mus ua yam xwb os. No ces twb yuav txog tuaj sau pob kws dua lawm thiab na. Ces ntshe ib ob hnub saum no ces cov pob kws twb zoo ntais ces kuv twb tuaj ntais pob kws lawm os. No ces sij hawm maj maj ces Hmoob ua liaj zuag zuag tag ces twb ho tig loo rov ntais pob kws tag nrho ces cov uas lawv muaj nplej ces ntshe, nplej teb ces ntshe lawv twb tig los yuav mus nruam nplej tej lawm na. Kuv lam thaij thaij li no rau nej saib xwb os. Hnyav hnyav cuag ces ib kawm no ces hnyav kawg na ces kuv thaij li no xwb os. Thov txim ib tsoom phooj ywg sawv daws txawm tias no qav qav neeg thiab phem phem los nej lam saib na, saib ua si os. Es nyob zoo sawv daws os, muaj sij hawm mam sib ntsib dua na.